Тутарстанта вырнаҫнӑ арҫынсен Раиф мӑнастырӗ Раҫҫейӗн сӑваплӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Ӑна туса хунӑранпа кӑҫал 400 ҫул ҫитет. Паллӑ мӑнастыре халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Курава йӗркелекенӗ Тутарстанри Зеленодольск хулин ӳнер галерейи. Унӑн тӗллевӗ халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетесси, ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парса историне асра тытса яш-кӗрӗмри ӑс-хакӑл туйӑмӗсене пуянлатасси. Пӗрремӗш ӗнтӗ ҫак курав вӑл пирӗн Шупашкар ҫыннисемшӗн, пирӗн те историне тӗпчевлекенсемшӗн, искусствоведсемшӗн питӗ вӑйлӑ курав темелле ӗнтӗ, мӗншӗн тесен 400 ҫул историйӗнче, пирӗн Раҫҫей историйӗнче 400 ҫул хушшинче мӗнле-мӗнле ҫеҫ событисем пулса иртмен ӗнтӗ. Революци, темле пӑтӑрмахсем те ӗнтӗ, забастовкӑсем те, перестройка та пулчӗ. Ҫав событисем Раевӑн монастырь стенисем те, наверное, ӗнтӗ мӗнпур туйӑмсем, шухӑшӗсем ҫавӑнта ӗнтӗ чул ӑшне кӗрсе, наверное, юлнӑ. А ӳнерҫӗсем ведь вӗсем чула ҫеҫ мар, ведь архитектурӑна ҫеҫ ӳкермеҫҫӗ, а ҫав ӑшӑм туйӑмне, настроенине, историне ҫавӑнтан архитектура урлӑ ҫавӑн пек хӑйсен туйӑмне, хӑйсен сӑнарсем ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Геннадий Васильевич курава килнӗ Тутарстанри художниксене тав сӑмахӗ каларӗ. Вӗсен ӳкерчӗкӗсем сӑваплӑ Раиф мӑнастырне ҫеҫ сӑнламаҫҫӗ. Художниксен ӗҫӗсем пире куракана тӗлӗнмелле ӑшӑ туйӑм парнелеҫҫӗ. Кунта архитектура пуҫне, пейзажсен пуҫне сӑнарсем пур. Святой сӑнарӗсем пур, просто ҫын сӑнарӗсем, пейзажсем пур, тематикӑллӑ картинсем пур. Вот ҫак картинсем ҫинчен пӑхсан та ҫав монастырӗн историйӗн ҫинчен кӑтартакан ун ҫыннисем ҫавӑнта святойсем ҫинчен кӑтартнӑ ҫак истори пирӗншӗн питӗ паллӑ. Ман шухӑшпа ҫак курав пирӗншӗн питӗ кирлӗ. Эпӗ питӗ хавас ҫак курава пирӗн ҫынсем килсе курма май пулнине. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, курава хутшӑннӑ Тутарстанри художниксем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренсе тухнӑскерсем. Ку пире мӑнаҫлантарма та тивӗҫ. Раиф мӑнастырне сӑнлакан чаплӑ курав нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.